bonsoir et bienvenue sur Histoire murmurée. Chaque soir, je vous ouvre les portes d'un univers de récits doux et apaisants, pensés pour vous aider à relâcher la journée, à vous détendre et à trouver le sommeil. Si ces histoires vous plaisent, n'hésitez pas à vous abonner, à laisser un like, un commentaire et à les partager autour de vous. Alors, installez-vous confortablement, car l'histoire de ce soir commence maintenant. Il existait, loin des routes, loin des cités et de leurs clameurs, une vallée qui semblait dormir depuis toujours. Ses collines s'étendaient comme des paupières mi-closes, ses rivières glissaient avec lenteur et son souffle se mêlait aux brumes qui s'accrochaient aux herbes hautes. Cette vallée n'était pas un simple lieu. Elle avait quelque chose d'un être vivant, quelque chose qui veillait et qui rêvait en silence. La nuit, les étoiles venaient s'y poser avec une douceur particulière, comme si elles reconnaissaient cette terre endormie. Elles se reflétaient dans les ruisseaux, scintillaient sur les toits de chaume et jouaient à se perdre dans les feuillages argentés des peupliers. Quand on fermait les yeux dans cette vallée, on avait parfois l'impression que le ciel descendait jusque dans son propre souffle. Tout devenait plus lent, plus vaste, presque infini. Au cœur de ce paysage apaisé vivait un enfant nommé Isandre. Il n'avait ni frère ni sœur, et ses journées s'étiraient dans le calme entre les chemins moussus et les rives où chantaient les grenouilles. Isandre n'était pas bruyant. On disait qu'il avait été bercé par le silence dès son premier souffle. Il aimait écouter plus que parler, observer plus que courir, rêver plus que questionner. Les anciens du village le regardaient parfois en hochant la tête doucement, comme s'ils reconnaissaient en lui une patience rare, un secret partagé avec la vallée. La vieille veilleuse, qui connaissait tous les murmures du vent, disait de lui qu'il entendait ce que les autres ne savaient pas entendre. Elle lui avait confié un jour, alors que la lumière tombait derrière les collines: « Certains enfants sont des portes, Isandre. Ils ne le savent pas toujours, mais ils laissent passer des souffles que d'autres ne perçoivent jamais. » Isandre avait gardé cette phrase au fond de lui comme une petite flamme. Il ne cherchait pas à la comprendre, mais il la sentait vivante, comme si chaque nuit venait la raviver un peu plus. Ce soir-là, la vallée était encore plus silencieuse que d'ordinaire. Le vent s'était retiré, les oiseaux s'étaient tus, et même les grillons semblaient retenir leur chant. Isandre était assis sur une pierre lisse, au bord du champ, qui bordait la maison de ses parents. Ses yeux se levaient vers le ciel, où des constellations dansaient lentement. Tout paraissait immobile, et pourtant, quelque chose bougeait. Derrière la ligne des collines, une lueur s'élevait. Elle n'était pas celle de la lune, car la lune dormait cette nuit-là. Elle n'était pas non plus la lueur des flammes d'un feu, car elle ne tremblait pas. Cette lumière était douce mais insistante, comme un souffle qui appelait. Elle battait à intervalles réguliers, faibles puis fortes,
comme si une étoile avait trouvé refuge derrière les collines et cherchait à se faire entendre. Isendre la vie et son cœur ralentit encore. La vallée semblait retenir son souffle avec lui. Il resta longtemps immobile, à se demander si ce qu'il voyait appartenait au rêve ou à la veille. Ses pensées se perdaient, flottaient comme des nuages au-dessus des champs. Et pourtant, plus il fixait la lueur, plus elle grandissait en lui, comme une promesse. Il se leva doucement, comme on se lève dans un rêve qu'on ne veut pas briser. Ses pas s'enfoncèrent dans l'herbe humide, ses mains effleurèrent les tiges hautes. Tout autour, les ombres veillaient, muettes et patientes. Les maisons du village dormaient leurs toits couverts d'étoiles et aucun chien n'aboya. Rien ne vint troubler son élan. Au fond de lui, Isendre sentait que la vallée lui murmurait quelque chose. Une invitation, un passage. La vieille veilleuse disait souvent que les collines avaient des portes invisibles, mais que seuls les cœurs attentifs pouvaient les franchir. Ce soir-là, Isendre sut qu'il était attendu. Il s'arrêta pourtant un instant, regarda sa maison endormie, puis les collines à l'horizon. La lumière battait encore, paisible et régulière. Elle semblait l'appeler par son prénom, bien qu'aucun son ne traverse l'air. Isendre inspira profondément. Sa décision prit racine dans ce souffle. Oui, il irait voir cette lumière. Il ne savait pas encore ce qu'il trouverait derrière les collines. Il ne savait pas si c'était un rêve, un mirage ou un mystère plus grand encore. Mais il sentait déjà que sa vie allait basculer doucement, comme une barque qui quitte la rive sans bruit, glissant vers une eau plus profonde. La vallée restait silencieuse. Et dans ce silence, une promesse naissait. La nuit avançait et le pas d'Isendre s'enfonçait dans la rosée qui se déposait sur les prairies. Chaque brin d'herbe retenait une perle d'eau qui reflétait les étoiles, et parfois il avait l'impression de marcher sur un champ de petites lanternes endormies. Le silence demeurait, mais ce silence n'était pas vide. Il était comme un souffle discret, une respiration invisible qui accompagnait chacun de ses pas. La lueur au loin persistait. Elle battait toujours, douce et régulière, comme si elle attendait. Plus il avançait, plus Isendre avait le sentiment qu'elle guidait ses pas comme une lueur familière au cœur d'un rêve. Les collines se dressaient devant lui, arrondies et sombres. Elles semblaient dormir, elles aussi, couvertes de pins et de chênes qui se balançaient très légèrement, comme s'ils murmuraient entre eux. En approchant, l'enfant remarqua que la lumière faisait vibrer les troncs d'un éclat argenté presque imperceptible.
Elle n'éclairait pas le sol comme l'aurait fait un feu ou une lampe, mais elle caressait les contours, dessinant des ombres transparentes qui semblaient vivantes. Isandre traversa un premier bosquet. L'air y était frais, parfumé de mousse humide et de résine. Ses pieds effleuraient les racines noueuses et parfois il croyait entendre une note très fine, comme le tintement d'un fil de cristal qu'on effleure. Chaque fois qu'il s'arrêtait, la note disparaissait. Chaque fois qu'il repartait, elle revenait légère et insaisissable. Au sommet de la colline, il découvrit un paysage qu'il ne connaissait pas encore, bien qu'il eût souvent arpenté ces terres en plein jour. La vallée derrière lui brillait d'un manteau de brumes argentées et devant un autre vallon s'ouvrait, plus sombre, presque secret. Au centre, une rivière serpentait, reflétant les étoiles d'un ciel immense. C'était comme si le ciel s'était dédoublé pour reposer à ses pieds. La lueur s'intensifia soudain. Elle ne battait plus doucement, mais se déployait en une pulsation plus vive, comme un cœur qui accélère. Elle semblait provenir d'un lac, caché entre les arbres, à l'endroit même où la rivière s'élargissait. Isandre descendit lentement, fasciné. Le sol devenait plus souple, couvert d'aiguilles de pin, et ses pas ne faisaient plus aucun bruit. Seul le murmure de l'eau guidait ses oreilles, comme une berceuse liquide. Plus il s'approchait, plus l'air se chargeait d'une clarté étrange, une lumière qui n'avait rien d'aveuglant, mais qui imprégnait chaque feuille, chaque pierre, chaque souffle de vent. Lorsqu'il arriva au bord du lac, il se figea. L'eau était parfaitement calme, un miroir sans rides, et pourtant elle brillait de l'intérieur. Les étoiles s'y reflétaient avec une intensité surnaturelle, comme si le lac lui-même en portait des milliers au fond de ses abysses. La lueur venait bien de là, jaillissant par vagues discrètes, comme si le lac respirait. Isandre se pencha. Ses yeux croisèrent leur propre reflet, mais ce reflet paraissait différent, presque étranger. Son visage semblait baigné de lueur qu'il ne reconnaissait pas, comme si la surface de l'eau lui montrait une version de lui-même venue d'un autre monde. Puis il sentit une présence, pas derrière lui, pas autour de lui, mais juste au-delà du miroir liquide. Une vibration monta, à peine audible, un chant cristallin qui vibrait dans l'air sans troubler le silence. Isandre retint son souffle. L'eau se mit à palpiter doucement, comme si une grande silhouette s'approchait, translucide, encore cachée sous la surface. Les reflets se brouillèrent, puis se recomposèrent. Les étoiles semblaient s'étirer, dessinant une forme qui n'appartenait ni à l'eau, ni au ciel. L'enfant recula d'un pas, son cœur battant plus lentement, non de peur, mais d'émerveillement. Une silhouette se dessinait, immense et fragile à la fois.
des courbes translucides, des reflets de verre et de cristal, des éclats d'étoiles qui palpitaient au rythme du souffle du lac. Quelque chose l'attendait. Et dans ce presque silence, Isendre comprit qu'il n'était plus seul. Le lac restait immobile, comme suspendu entre deux souffles. L'air semblait s'être figé autour d'Isendre, et le monde tout entier retenait sa voix. Les étoiles s'allongeaient dans l'eau, et leurs reflets se courbaient pour dessiner les contours d'une forme immense. Peu à peu, la silhouette devint plus claire, comme si le lac la façonnait de ses propres lueurs. Alors, il le vit. Un dragon émergeait de l'onde, non pas en brisant la surface, mais en glissant au travers comme s'il appartenait déjà aux deux mondes. Son corps était fait de verre et de lumière. Ses écailles transparentes réfractaient chaque étoile, si bien que l'enfant crut voir dans ses flancs tout un ciel en mouvement. À chaque respiration, un léger tintement se faisait entendre, semblable à celui d'un cristal que l'on effleure du bout des doigts. Ses ailes ne battaient pas l'air, elles s'ouvraient lentement, laissant se déployer des voiles translucides qui frémissaient comme des draps de givre. Ses yeux, profonds et brillants, n'avaient rien de menaçant. Ils ressemblaient à deux puits de clarté, calmes et attentifs, où se reflétaient les constellations entières. Isendre n'osait pas bouger. Il sentait son cœur battre avec une lenteur étrange, comme si le dragon l'avait accordé au rythme du lac. Une chaleur douce parcourait ses bras, ses mains, jusqu'à son souffle. Le dragon l'observait. Aucun mot ne franchissait l'espace entre eux, mais Isendre eut l'impression que cette créature lisait en lui bien au-delà de ses pensées. Il se sentit à la fois minuscule, fragile, et pourtant relié à quelque chose de vaste. Il osa murmurer, à peine audible, « Qui es-tu » Le lac ne réagit pas. Mais le dragon inclina légèrement la tête et un éclat cristallin résonna dans l'air, comme si sa voix ne pouvait être que musique et lumière. Isendre s'approcha d'un pas, les pieds encore au bord de l'eau. La surface vibra doucement, mais ne se brisa pas. Le dragon restait là, immobile, et ses ailes diffusaient une clarté douce qui éliminait les troncs des arbres tout autour. Une pensée traversa l'esprit de l'enfant, claire comme un souffle. Ce n'était pas une phrase qu'il entendait, mais une impression, une image déposée en lui, celle d'un ciel infini, traversé de pluies d'étoiles. Isendre inspira profondément. Il comprit sans comprendre, comme on comprend une mélodie sans savoir en traduire les notes. Le dragon avança d'un mouvement fluide. Son museau se pencha vers l'eau, effleurant presque le reflet de l'enfant. Leurs deux images se touchèrent dans le miroir liquide. Le cœur d'Isendre se gonfla d'une chaleur étrange,
Une paix immense l'envahit, comme s'il retrouvait un compagnon qu'il avait toujours attendu. Mais soudain, une vibration plus forte secoua la surface du lac. Les reflets tremblèrent, la lumière se mit à vaciller. Les ailes de verre du dragon frémirent comme sous une brise invisible. Il leva la tête vers le ciel, ses yeux étincelèrent, puis son corps devint plus pâle, presque transparent. Isendre tendit une main, comme pour retenir cette présence qui déjà s'éloignait. « Reste !» La lumière se dissipa doucement, comme un feu de braise qui s'éteint sans fumée. Le lac retrouva son silence, ses reflets immobiles, et seule la lune absente laissait son absence au ciel noir. Isendre resta immobile, les yeux fixés sur l'eau calme. Son souffle était ralenti, son cœur battait encore au rythme de ce chant cristallin qu'il avait cru entendre. Était-ce un rêve? Une illusion née de la nuit et des étoiles? Il s'assit au bord de la rive, ses mains posées sur la terre humide, ses yeux perdus dans les reflets. Le silence de la vallée lui paraissait différent désormais, habité d'une promesse fragile. Quand il ferma les paupières, il lui sembla que l'écho des ailes de verre vibrait encore quelque part dans son sommeil. Et dans ce souffle suspendu, il sut qu'il reverrait le dragon. La nuit revint comme une couverture douce posée sur la vallée. Les maisons s'éteignaient une à une et les bruits du jour se fondaient dans un silence de velours. Mais dans le cœur d'Isendre, quelque chose demeurait en éveil. Il ne parvenait pas à oublier les yeux du dragon, ni la lumière fragile de ses ailes de verre. Il ferma les paupières, et aussitôt le souvenir devint plus clair, comme si l'écho de cette rencontre l'attendait de l'autre côté du sommeil. Le souffle de la vallée se fit plus lent, ces brumes montèrent le long des collines. Isendre s'endormit, et dans cet endormissement, il sentit qu'il ne tombait pas dans un vide, mais qu'il marchait encore, guidé par une clarté douce. Ses rêves, d'ordinaire flous et changeants, prirent une consistance nouvelle. Les herbes y frémissaient comme dans le jour réel, les étoiles y brillaient avec une intensité vibrante. Et au milieu de ce paysage onirique, le lac était là, lisse et lumineux. Alors il le vit de nouveau. Le dragon sortait des profondeurs de son rêve, comme il avait surgi des eaux. Ses écailles de cristal scintillaient de 1000 reflets mouvants. Mais cette fois, il ne semblait pas hésiter. Il s'approcha, ses ailes déployées comme 2 voiles d'aurore. Ses yeux plongeaient dans ceux de l'enfant et une chaleur subtile enveloppa tout le rêve. Isendre comprit qu'il pouvait se parler, non pas avec des mots, mais avec des images, des sensations, des éclats de lumière qui dansaient entre eux. Une montagne apparut dans son esprit, au sommet couronné de flammes douces. Puis un océan sans fin,
où des milliers d'étoiles se reflétaient dans les vagues. Enfin un ciel immense, traversé par des traînées lumineuses, comme une pluie d'étoiles qui tombait lentement vers la terre. Isendre resta émerveillé. Il sentit que le dragon ne lui montrait pas seulement des paysages, mais des morceaux de son être, des fragments de son monde intérieur. Chaque vision vibrait en lui comme une mélodie qu'il connaissait depuis toujours, bien qu'il ne l'ait jamais entendue. Le dragon s'approcha davantage. Son souffle fit naître autour d'eux des sphères de lumière, petites et douces, qui flottaient dans l'air comme des lanternes. Elles illuminaient le visage d'Isendre, et l'enfant crut voir son reflet se multiplier dans chacune d'elles. Il comprit alors qu'il n'était pas seul à rêver. Le dragon rêvait avec lui. Dans ce partage silencieux, Isendre osa envoyer une image à son tour. Il pensa à sa maison, aux collines endormies, aux ruisseaux qui chantaient doucement le long des pierres. Et aussitôt, le dragon vit ces choses. Ses yeux s'emplirent d'un éclat nouveau, comme s'il découvrait la vallée à travers le cœur de l'enfant. Une complicité fragile naissait. Leurs songes se tissaient ensemble comme deux fils de lumière qui s'entrelacent. L'enfant ne ressentait plus le poids du temps ni celui de la distance. Il n'y avait que cette union, ce dialogue muet qui le comblait d'une paix inconnue. Puis l'image de la pluie d'étoiles revint, plus forte, plus éclatante. Elle ne ressemblait pas à une simple vision. Elle vibrait comme une promesse imminente. Les cieux semblaient prêts à s'ouvrir, et dans les yeux du dragon brillait une intensité nouvelle, presque pressante. Isendre sentit son souffle se suspendre. Était-ce un rêve ou bien l'annonce de quelque chose qui allait se produire réellement dans la vallée? Le dragon inclina la tête, comme s'il voulait lui dire d'attendre et de croire. Et tandis que les sphères de lumière s'éteignaient doucement autour d'eux, le rêve d'Isendre s'effaça lentement, le ramenant vers son sommeil profond. Quand il se réveilla au matin, le chant des oiseaux lui sembla plus clair, l'air plus frais et la lumière du soleil différente. Le souvenir du rêve restait en lui, brûlant comme une braise tranquille. Et au fond de son cœur, une certitude s'était installée. La pluie d'étoiles n'était pas seulement une image. Elle approchait. La nuit tomba doucement sur la vallée, comme une couverture que l'on tire jusqu'aux épaules d'un enfant endormi. L'air était clair, la brise légère, et pourtant Isendre ressentait une tension étrange dans le ciel. Depuis son rêve, l'image de la pluie lumineuse ne quittait plus ses pensées. Il guettait chaque éclat, chaque frisson d'air, persuadé que quelque chose approchait. La vieille veilleuse, assise devant sa maison au toit de chaume, levait elle aussi les yeux vers les hauteurs.
Elle ne disait rien, mais son regard semblait écouter un secret que le vent n'avait pas encore confié. Les autres habitants du village vaquaient à leurs habitudes, refermaient les volets, éteignaient les lampes. Personne ne savait que la nuit qui venait allait devenir mémoire éternelle. Isendre sortit de chez lui après le repas. Ses parents, fatigués du jour, s'étaient endormis rapidement. Lui ne trouvait pas le sommeil. Ses pas le guidèrent vers le champ, puis vers le sentier qui menait aux collines. Son cœur battait lentement, comme si la vallée elle-même accordait son rythme au sien. Chaque brin d'herbe paraissait plus vibrant, chaque caillou plus brillant sous la pâle clarté des étoiles. Le silence s'épaississait, mais il n'était pas lourd. Il vibrait, prêt à s'ouvrir. Alors, cela commença. Un souffle descendit du ciel, léger comme un soupir. Les étoiles, d'abord immobiles, semblèrent s'étirer. Une lueur plus vive traversa l'obscurité, rapide comme un fil de lumière, et s'effaça aussitôt. Puis une autre, et encore une autre. Très vite, le ciel entier s'anima. Des traînées lumineuses se mirent à tomber, fines et innombrables comme une pluie lente et silencieuse. Elles n'étaient pas de simples étoiles filantes. Chacune brillait d'un éclat doux, comme si elle portait en elle un souffle vivant. Les villageois sortirent de leur maison, attirés par cette clarté inhabituelle. Les enfants s'exclamèrent. Les anciens restèrent silencieux, et la vieille veilleuse ferma les yeux. Un instant, comme si elle retrouvait un secret oublié, tout le monde leva la tête. Le ciel n'était plus une voûte sombre, il devenait un fleuve lumineux qui s'écoulait vers la vallée. Isendre, lui, ne regardait pas seulement les hauteurs, il sentait le dragon. Son cœur vibrait au même rythme que les lueurs qui tombaient. Il se tourna vers les collines, et là, il le vit. Le dragon de verre se tenait au-dessus du lac, ses ailes déployées comme deux miroirs d'aurore. Les étoiles qui descendaient semblaient s'attirer vers lui, se fondre dans ses écailles translucides. Son corps brillait de plus en plus, parcouru de vagues de lumière qui pulsaient comme un souffle. Chaque étoile qui touchait ses ailes faisait naître un tintement cristallin, doux et fragile, qui résonnait dans toute la vallée. C'était comme si le ciel entier jouait une musique que seul le dragon pouvait chanter. Isendre s'approcha du lac, fasciné. Le dragon tourna lentement la tête vers lui. Dans ses yeux, l'enfant crut voir se refléter l'infini. Une pensée claire s'imprima dans son esprit, plus nette que jamais. Le dragon parlait, non avec des mots, mais avec un éclat de vérité.
Ces étoiles me nourrissent. Elles sont mes racines et mon souffle. Sans elles, je ne serais qu'un reflet fragile. Isandre sentit une chaleur douce monter en lui, mais la voix intérieure continua, plus grave, plus intime. Pourtant, je ne suis pas seulement né de ce ciel, je viens aussi de toi. Tes rêves m'ont façonné, tes silences m'ont donné forme. Chaque image que tu as portée dans ton cœur m'a sculpté comme le vent sculpte la glace. L'enfant resta muet. Il comprenait sans comprendre. Était-il possible qu'une créature aussi vaste, aussi magnifique, soit née de son propre songe? Le dragon, comme s'il avait perçu sa stupeur, inclina doucement la tête et ses écailles s'illuminèrent davantage, reflétant 1000 étoiles à la fois. Tu m'as rêvé et je suis devenu. Mais je ne suis pas seulement tien, je suis aussi le miroir de tout ce que la vallée cache et préserve. J'existe entre deux mondes, et ce soir, la pluie d'étoiles ouvre le passage. Isandre sentit ses yeux s'embuer. Ce qu'il voyait dépassait l'enchantement d'un rêve. Les étoiles descendaient toujours, innombrables, couvrant la vallée d'une clarté argentée. Les villageois, au loin, levaient les bras, comme pour accueillir ce don du ciel. Mais l'enfant savait que cette pluie avait un sens plus intime, plus secret. Elle liait son cœur à celui du dragon. Le chant cristallin devint plus fort, résonnant dans ses os, dans son souffle. Le dragon se pencha légèrement vers l'eau. Ses ailes vibrèrent et soudain une vision emplit l'esprit d'Isandre. Il vit le ciel s'ouvrir en une mer de lumière. Il vit des dragons semblables faits de cristal et d'étoiles qui dansaient dans l'infini. Et au centre de cette mer, il aperçut une silhouette minuscule, la sienne. Lui, l'enfant silencieux, devenait un pont fragile entre le rêve et le monde. La vision s'effaça doucement. Le dragon resta immobile, comme suspendu dans le souffle du lac. Puis il ajouta dans ce langage sans mots qu'Isandre comprenait désormais: « La pluie cessera bientôt, mais elle reviendra. Chaque fois, je renaîtrai, car tant que tu rêves, je ne m'éteindrai jamais. » Une larme glissa sur la joue d'Isandre, non de tristesse, mais de paix. Il leva la main vers le dragon, qui inclina son museau jusqu'à presque effleurer ses doigts. Le contact n'eut pas lieu, mais l'enfant sentit la chaleur lumineuse l'envelopper comme une étreinte invisible. Au-dessus d'eux, les dernières étoiles filantes traversaient le ciel. Leur lueur se faisait plus rare, mais chacune laissait un sillage persistant dans la mémoire des regards.
Les villageois murmuraient entre eux, émerveillés. Certains riaient, d'autres restaient en silence, incapables de trouver des mots. Le dragon se redressa lentement, ses ailes de verre se déployèrent une dernière fois dans la clarté. Son regard plongea dans celui d'Isandre, et l'enfant comprit qu'une étape venait de s'achever. Quelque chose avait été révélé, une vérité qu'il porterait désormais en lui comme un trésor fragile. Puis, le dragon s'effaça doucement, se fondant dans les reflets du lac. La pluie d'étoiles s'apaisa, le silence revint, et la vallée parut retenir son souffle avant de l'expirer avec lenteur. Isandre resta seul au bord de l'eau, son cœur rempli d'une lumière qu'aucune nuit ne pourrait éteindre. Et au-dessus de lui, dans le ciel encore frémissant, les dernières étoiles filantes s'évanouirent comme des promesses qui dorment en attendant d'être réveillées. La pluie d'étoiles avait quitté la vallée comme une respiration qui s'éteint doucement. Les brumes s'étaient redéposées au creux des collines et la rivière avait retrouvé son cours tranquille. Pourtant, quelque chose avait changé. Le lendemain, l'air semblait plus lourd et les sons qui d'ordinaire animaient la vallée paraissaient comme retenus derrière un voile invisible. Le matin passa sans le chant des oiseaux. Même les grenouilles qui d'habitude chantaient au bord des mares restaient muettes. Le vent, qui parcourait habituellement les herbes et les arbres, s'était arrêté. Les branches ne remuaient plus. La vallée tout entière ressemblait à un tableau immobile. Isandre le sentit aussitôt. Ce silence n'était pas celui qu'il aimait, apaisant et habité de murmures cachés. C'était un silence plus profond, presque oppressant, qui donnait l'impression que la vallée avait cessé de respirer. En posant sa main sur l'écorce d'un vieux chêne, il ne perçut aucun frisson, aucune vibration. Il passa la journée à marcher d'un champ à l'autre, à attendre un signe, mais rien ne vint. Les villageois semblaient eux aussi inquiets. Certains disaient que c'était peut-être le signe d'un changement de saison, d'autres que le ciel préparait une nouvelle pluie. La vieille veilleuse, assise sur sa chaise de bois, gardait les yeux clos et ses lèvres semblaient vouloir former des mots qu'elle ne prononçait pas. La nuit tomba, plus dense encore que les précédentes. Aucune étoile ne brillait, comme si le ciel avait tiré un rideau sombre sur la vallée. Isandre s'avança vers le lac, mais il ne trouva qu'une eau figée, sans reflet. Ni la lueur cristalline, ni la silhouette du dragon de verre. Rien. Seulement ce silence qui s'épaississait, comme s'il avalait chaque souffle. Il s'assit au bord de l'eau, le cœur serré. Ses rêves restaient vides. Depuis que le dragon avait parlé dans la pluie d'étoiles, Isandre n'avait cessé d'espérer le revoir, de sentir son souffle résonner dans ses songes. Mais, à présent, le sommeil
lui échappait. Quand il fermait les yeux, il ne trouvait que des ombres immobiles, sans lumière ni voix. Alors, pour la première fois, il se sentit seul, véritablement seul, comme si la vallée entière avait reculé, le laissant dans un désert invisible. Il se recroquevilla sur la rive, les bras autour de ses genoux, et attendit. Le temps passa sans qu'il puisse le mesurer. Peut-être des heures, peut-être des instants. Tout se confondait dans cette absence de son. Puis, dans ce silence absolu, quelque chose se produisit. Très doucement, presque imperceptible, une vibration traversa l'air. Ce n'était pas un bruit, ni un chant. Plutôt un souffle qui n'avait pas besoin de son pour exister. Une présence fragile, comme une étoile cachée derrière les nuages. Isandre redressa la tête. Ses oreilles n'entendaient rien, mais son cœur, lui, battait au rythme de cet appel muet. Il comprit. Le dragon n'était pas là, mais il l'appelait. Pas depuis le lac, pas depuis la vallée. D'ailleurs, au-delà des collines, au-delà du silence, alors il sut qu'il devait partir. Ses yeux fixèrent l'horizon sombre, et pour la première fois il sentit que la vallée elle-même l'encourageait à franchir ses frontières. Le silence n'était pas un vide. C'était une invitation. Et dans cette nuit sans étoiles, Isandre décida de suivre ce dernier souffle. Isandre quitta la rive sans un mot. Ses pas semblaient plus légers qu'à l'accoutumée, comme si la terre elle-même voulait le porter au-delà des collines. La vallée, derrière lui, reposait dans ce silence épais, mais ce silence n'était plus une prison. Il devenait un souffle qui le poussait en avant, une main invisible qui l'accompagnait dans la nuit. Le sentier qu'il suivait s'enfonçait dans des herbes hautes, puis s'ouvrait sur une pente douce. Là, le paysage changeait déjà. Les arbres semblaient plus clairs, leur tronc baigné d'une lueur pâle qui n'avait rien de lunaire. Un voile coloré s'étirait à l'horizon, comme si l'aube avait décidé de naître au cœur de la nuit. Ce n'était pas l'aube pourtant, mais une clarté nouvelle, une aurore silencieuse. Isandre avança, fasciné. Le ciel, sombre quelques instants plus tôt, se teinta d'ondulations mouvantes, vertes, bleues, rosées. Ces vagues de lumière descendaient des hauteurs et glissaient le long des collines comme des voiles immenses. Elles ne brillaient pas d'un éclat violent, mais d'une douceur infinie, comme un murmure transformé en couleur. Ses pas le menèrent à travers une plaine immense, couverte d'herbes argentées qui frémissaient sans vent. Chaque brin semblait retenir une goutte de lumière,
et lorsque l'enfant les effleurait de ses doigts, une lueur discrète se diffusait, comme si la plaine entière rêvait sous ses pieds. Il marcha longtemps, sans fatigue. Parfois, des silhouettes translucides apparaissaient au loin, pareilles à des animaux faits de brume et de clarté. Un cerf au bois de cristal le regarda un instant, avant de disparaître dans les aurores. Plus loin, des oiseaux aux ailes de verre traversèrent le ciel, laissant derrière eux des traînées lumineuses qui se mêlaient au voile céleste. Isendre ne sentit aucune peur. Tout semblait paisible, comme si chaque créature appartenait à ce monde secret depuis toujours. Au bout de la plaine, des montagnes s'élevaient. Elles n'étaient pas sombres, mais translucides, comme façonnées de glace éternelle. Leur sommet reflétait les aurores et les diffusait dans toutes les directions, formant des cascades de lumière. Isendre s'arrêta, le souffle coupé. Jamais il n'avait imaginé que de telles hauteurs puissent exister, ni que la nuit puisse contenir autant de clarté. C'est alors qu'il le vit. Le dragon de verre apparut à la lisière de cette plaine, plus fragile qu'autrefois. Ses ailes semblaient effilochées par la lumière, son corps traversé de fissures translucides qui brillaient faiblement. Pourtant, ses yeux demeuraient intacts, deux puits immenses où dansaient encore des constellations. Isendre accourut, le cœur gonflé de joie et d'inquiétude à la fois. Le dragon baissa lentement la tête vers lui. Aucun son ne vibra, aucune note cristalline n'éclata dans l'air. Mais l'enfant sentit à nouveau cette voix muette, ce langage d'images et de sensations. Une impression s'imposa à lui, celle d'un départ imminent. Le dragon lui montrait un ciel immense, peuplé d'innombrables formes lumineuses, des silhouettes semblables à la sienne qui l'attendaient au loin. Mais il lui montrait aussi la fragilité de son corps, fissuré, presque dissous. Isendre sentit ses yeux s'humidifier. Son souffle s'accéléra, mais il ne protesta pas. Il comprenait déjà, dans ce silence doux, que le dragon ne pouvait rester. Il appartenait à ces hauteurs d'aurore, à ces mers de lumière. La vallée n'avait été qu'un passage, un berceau fragile. Le dragon étendit ses ailes une dernière fois. Elles se déployèrent lentement, immenses, mais traversées d'éclats qui s'effritaient comme des poussières d'étoiles. Un souffle chaud enveloppa l'enfant, plus doux qu'une caresse, et une paix profonde remplaça sa peine. Isendre leva ses mains, et dans ce geste muet, il offrit au dragon tout son silence, toute sa mémoire, tout son rêve. Leurs regards se lièrent une dernière fois, comme deux miroirs qui se reconnaissent. Alors, l'enfant sut. Le dragon devait s'élever, et dans cette plaine d'aurore,
où chaque couleur vibrait comme un chant silencieux, il accepta cette vérité. Le dragon de verre resta immobile un long moment, comme suspendu entre deux souffles. Son regard se posait sur Isandre avec une intensité calme, comme s'il voulait graver en lui un dernier reflet avant le grand départ. Les aurores vibraient autour d'eux, tissant des voiles colorés qui se superposaient aux brumes légères de la plaine. Puis, lentement, ses ailes se redéployèrent. Elles semblaient fragiles, traversées de fissures lumineuses, et pourtant leur envergure remplissait l'horizon. Chaque battement diffusait une poussière d'étoiles qui se mêlait aux couleurs mouvantes du ciel. L'air lui-même se mit à frémir, comme si la plaine entière retenait son souffle. Isandre sentit une chaleur douce l'envelopper, semblable à un manteau invisible. Ce n'était ni tristesse ni peur. C'était une paix profonde, une certitude que rien ne s'achevait vraiment. Il comprit que le dragon ne disparaissait pas. Il retournait simplement à sa source, à cette mer de lumière qu'il lui avait déjà montrée. Le dragon de verre s'éleva lentement, glissant dans l'air comme porté par un courant invisible. Ses fissures se mirent à briller davantage, non comme des blessures, mais comme des éclats qui s'ouvraient pour laisser passer davantage de clarté. Son corps se transforma peu à peu en constellation mouvante, jusqu'à ce qu'il ne soit plus qu'un assemblage d'étoiles suspendues dans l'aurore. Isandre suivit chaque mouvement, ses yeux emplis de larmes silencieuses. Mais au fond de lui, il sentait que ces larmes n'étaient pas lourdes. Elles brillaient comme les reflets du lac qu'il avait connu, comme un dernier remerciement. Avant de disparaître tout à fait, le dragon inclina une dernière fois la tête vers lui. Dans ce geste muet, l'enfant comprit un mot qui n'avait pas besoin d'être dit, « veille ». Alors, l'immense silhouette se dissipa. Les aurores s'ouvrirent pour l'accueillir et une pluie d'étincelles descendit lentement sur la plaine, s'accrochant aux herbes, aux pierres, aux mains de l'enfant. Chaque éclat vibrait comme un souvenir vivant. Le silence qui suivit n'était pas celui de l'absence. Il était habité d'une présence diffuse, comme si la voix cristalline du dragon demeurait dans l'air, dans la terre, dans le souffle de la vallée au loin. Isandre resta longtemps immobile, les yeux levés vers le ciel redevenu clair. Les aurores s'étaient adoucies, glissant lentement vers l'horizon, et déjà les étoiles reprenaient leur place dans la nuit apaisée. Il sut alors que chaque fois qu'une pluie lumineuse traverserait le ciel, le dragon de verre renaîtrait. Non pour rester, mais pour lui rappeler que les rêves ne meurent jamais vraiment. Quand il regagna la vallée, l'aube se levait doucement. Le chant des oiseaux revint, timide d'abord, puis plus assuré, comme si le silence avait rendu leur voix plus précieuse encore.
Les rivières retrouvèrent leur murmure et le vent reprit sa course dans les collines. Tout redevenait vivant, respirant à nouveau. La vieille veilleuse observait déjà le ciel. Quand Isandre croisa son regard, il vit qu'elle savait. Elle n'eut pas besoin de parler. Son sourire tranquille lui suffit pour comprendre qu'elle avait attendu ce moment depuis longtemps. Les jours passèrent, puis les saisons. L'enfant grandit, mais jamais il n'oublia. Chaque soir, en levant les yeux vers les étoiles, il retrouvait la chaleur de ce souffle partagé, la douceur des ailes translucides et l'écho de la musique cristalline. Le dragon de verre ne vivait plus dans les lacs ni dans les aurores. Il vivait dans son silence, dans ses songes, dans cette vallée qui avait tout vu. Et parfois, les nuits d'été, quand une pluie d'étoiles revenait traverser le ciel, il lui semblait entendre tout au fond du silence le tintement léger d'un cristal qu'on effleure. Alors, il souriait et fermait les yeux, car il savait. Le dragon de verre veillait toujours. Et voilà, notre voyage s'achève pour ce soir. J'espère que ce récit t'a bercé comme une couverture de mots et t'a offert un instant de douceur hors du temps. Si tu veux continuer à t'évader avec moi, n'oublie pas de t'abonner et de partager ces histoires avec ceux que tu aimes. Repose ton esprit, laisse tes rêves t'emmener encore plus loin. Bonne nuit et à très bientôt pour une nouvelle histoire.